मेरा पास कोई पैसा नहीं था ना, इसलिए Set ane si, se nou premie gran operasion ki nou finn fer. Set fwa si, nou sanz inpe stil, setadir nou met trwa operasion, trwa lekip diferan dan diferan parti de lil. E enn nou fer dikote lesid. E total, nou finn aret 45 expat ki zot dan sitiasion iregilie. Ladan, nou fer bann landrwa kouma Mahebourg, Rivière des Créoles, Ville Noire, Suriname, epi dan sant, nou fer Quatre Bornes, Palma, epi dan lenor, nou fer Pamplemousses, Montagne Longue, Terre Rouge, Plaine Verte. Parmi nou gagn kat Indien, kat ou sink Indien. E la, nou pe pran lanket avek zot. Pou nou, zot dan sitiasion iregilie, e bon parti parmi zot ena zot paspor avek zot. Sa operasion la, nou pou fer li toutlong lane. Lane dernie, nou ti fer mem tip de operasion a plizier repriz, kot nou finn aret anviron 384 dimoun. Alor, set fwa si, nou fer li, nou gagn 45, e kouma mo dir, nou pou ena bann operasion dan sa tip la ankor, nou pou fer li.